Selanjutnya Israel terus membombardir wilayah Gaza sambil menyerukan perintah evakuasi. Di tengah krisis kemanusiaan, relawan Medical Emergency Rescue Committee atau MERSI konsisten menjalankan misi penyelamatan dan penyaluran bantuan bagi warga Gaza. Israel terus membombardir wilayah Gaza sambil menyerukan perintah evakuasi. Warga Gaza semakin sengsara, tak lagi punya tujuan dan sudah lelah berpindah akibat serangan Israel ke wilayah Gaza. نشتري ولا شيء معنا ناكل، اتدمرنا يا عالم طلعوا فينا هنا، اولادنا راحت كل حياتنا راحت دمرنا، حسبي الله ونعم طلعوا فينا يا عمي، ايش ضل ايش صار؟ شو هذا صارت؟ الحياة راحت، معناه ايش عم ايش اقول لك ايش صارت؟ مش قادر ايش اقول لك في شهرنا، ارتمينا في الشارع يا عمي، ارتمينا حسبي الله ونعم. Sementara itu langkah relawan mendistribusikan bantuan pun menemui sejumlah hambatan. Salah satu relawan Mercy yang bertugas di klinik Al-Mawasi Al-Aqsobi di Gaza Selatan, Dr. Eka Budi Satyawardana bilang relawan menghadapi tantangan pendistribusian bantuan yang jumlahnya masih sangat sedikit. Tak sebanding dengan kebutuhan warga Gaza akibat blokade yang dilakukan Israel. المربع اكلوا اللي هو عمارة الرؤية على اساس تسيب خصفة، الناس ما كانش معاها مجال تطلع، الخيام زي ما هي، هذا الخيام كان نزوح على المكان بعد تعب، يعني هذه الخيام كان داخلها اغراض واتاك اللي هو لوازم اللي داخل الخيمة من معدل ما يقارب سنة ونص من الحرب، اليوم الناس كلها شافت اخر الخيام كله هذا دمار، زي ما هن ظلم، ما قدرناش نطلع اي حاجة، اليوم احنا زي ما رجعنا زي نظام ابيض، الوضع كل ما نابو بالذات سوء، مش قادرين احنا يا عمي نحمي حالنا. Klinik Mawasi Al-Aqsobi, tempat relawan Mercy bertugas, punya poligizi untuk memantau kesehatan kelompok rentan di Gaza, seperti anak-anak, lansia, dan ibu hamil. Mercy punya misi memastikan bantuan kemanusiaan sampai ke masyarakat rentan di Gaza, di tengah penderitaan yang dialami akibat perang. Dalam menjalankan tugas, Dr. Eka juga bercerita kerap menghadapi situasi dilematis saat hendak menyelamatkan korban. Para tenaga medis mesti memprioritaskan pasien yang punya tingkat kesembuhan paling tinggi. Kini, jumlah korban tewas lebih dari 64.300 jiwa sejak Israel menyerang wilayah Gaza pada Oktober 2023. Banyak di antaranya bahkan meninggal saat mengantre bantuan dari para relawan. Dalam kesempatan yang baik ini, saya ingin menyampaikan ucapan selamat kepada Kompas TV dalam merayakan ulang tahun. Semoga Kompas TV tetap menyiarkan berita-berita yang baik, objektif, dan penuh optimisme ke masyarakat. Tapi tentu juga bisa dengan kritikan yang baik, asal tentu bermanfaat. Selamat sekali lagi. Saudara, usai jeda kami akan kembali dengan informasi polisi menetapkan mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Negeri Semarang Eko Julian Junior yang tewas saat aksi demo beberapa waktu lalu murni karena kecelakaan.